Malä, malä mi di̱i̱t yɛn guic kɛ diaal, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca te kɛɛl kɛ nɛy kä ŋot ɛn peen kɛɛl kɛ nɛy mɛn in täämɛ. Ci nɛy ben kä yɛ kɛ lar ti pay tuɔɔk, lar ti riɛk kɛ lar ti go̱o̱r nɛy ɔ bi nɛy kam yɛ kɛɛl, yɛn yɛ te kɛɛl kɛ nɛy kɛ ɣöö ban te liɛŋ kɛn. Mi ji̱ ram mi tuɔ̱ŋ ni ben kä buɔ̱n ɛmɛ go̱r ɔ bi rɔ mat buɔ̱n ɛmɛ kɛ ɣöö di buɔ̱n ɛmɛ di jɛ gɔ̱r, di subscribe kä jɛn channel ɛmɛ kɛ ɣöö di lär diaal la nɛy ka lɛt. Ti nɔŋ nɛy kɛ yɛ di la jek i̱. An bi luth ɛmɔ bi tuany bä kɛ ɣöö kɛn ɛ gua̱a̱th ci nɛy duɔ̱ɔ̱r la rɛc ɔ bi jiök ɛn ɣöö ca tëëkɛ mi ca la rɛc kɛ ɣöö di jɛ mal guic kɛ pɛ̈th. Nɔmɔ jɛn ɛ go̱r nɛy dee nɛy la yɛ kɛ nhiam, ci la tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ tha̱a̱ŋdun kɛɛl kɛ nɛy, canɛ wä rɛy lär kɔn. A lar tin go̱r nɛy bi nɛy kɛ nɔŋ yɛ kɛ jɛn guamɛ, nɛy kɔn rɛy South Sudan ŋotdɛ. Thilɛ wec thilɛ mal, kɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti wä jek. Kɛn ni kä ta̱a̱ kam kɛ kuar, tëë pay kuany kä pa̱a̱t duŋ SPLM. Ta̱a̱ kam kɛ kuäär kɛ jɛ. Na ci kɔn nɛn ɣöö thilɛ mi ci rɔ nɛ gɛr. Ŋuɔ̱t ɛ bi kɔn a kɛ rɛy nhiali. Jɛn ɛ ci kɔn ɛ cu nɛn kɔl pan ŋa̱k kɛ mut can a buk ni ɛ kɔr kä mi ca kua̱r ca kuany. Thilɛ mal mi ci jɔɔc kiɛ thilɛ mi nyuuth ɣöö ca dee ko̱r dee jɛ kap tuɔ̱ŋ. Cɛ ŋuɔ̱t wä tëë ni kiɛ wä rɛy nhiali kä mi buk ɛ ali. Gua̱n kiɛn ɛ ti kɛn thi̱n. Nɔmɔ nyuuth jɛn ɣöö thilɛ mi ci mal ni nɔŋ rɛy wec South Sudan. Tin go̱rä bi ni lat yɛn tɛm mi ce̱tkɛ mi lɔcni a lät yɛn ɣöö ti dee ni nyin SSPDF kiɛ dee ni South Sudan. Ŋäc kɔn ɛ kɛ ni nin cä wec ni a lat yɛn ɣöö kɛn kuël kärɔ̱diɛn guäth ni ti kɔn ca ɣä lat than. Mi kula lɛr pay tuɔɔk ɛn täämɛ mi go̱r nɛ bia liŋ. Ɣöö dee ni, i̱ dee ni tëë ci rɔ̱diɛn kual. Kɛ Ulaŋ kä Nasir mɛn Burɛbiey. Wa dee ni ti rɔ̱ ɛn täämɛ ci riwdiɛn tëë cop kä Akoba. Ɛmɛ ti ruac thokdan a ci riwdiɛn tëë cop kä Akoba. Ca ruac ɛmɔ lat ɛn ëë te kä Akoba ɛn ɣöö ci dee ni ti rɔ̱ cikɛ cop rɛy wecdiɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱th run waŋ ɛmɛ. Nɔmɔ jɛn dɛr nhiam mi go̱o̱r nɛy dee nɛy kam biɛ. Ŋuɔ̱t ɛ bä wä kɛn kɛ mi jiɛn kɛn kɛn dee ni gui̱n nam ti kɔn cakɛ la̱t thi̱n kiɛ cakɛ kuny thi̱n. Nɔmɔ jɛn dee nɛy tiɛm yɛ kɛ nhiam ni ɣöö dee ni tëë ci rɔ̱diɛn kual. Ci riwdiɛn cikɛ cop kä Akoba ɛn täämɛ. Ɛn gua̱a̱th ca dee ni te rɔ nɛn thi̱n, kä rɛy wec kä Akoba, a wen mi cɔal i̱ Nyandit. Nɔmɔ ca mat piny ɛn ɣöö dee ni te rɔ cikɛ cop rɛy wec kä Nyandit kä Akoba tɔn. Nɔmɔ jɛn lɛr a go̱n ɛ dee nɛ kam yɛ kɛ nhiam. Lɛr dɔ̱diɛn pan ci kɔn a nɔc ɛn ɣöö kä kɔn kɛn kua̱r tëë pay kuany, kua̱r a nhiam kiɛ chairperson thi̱n, Bol Mel, Bol Mel kɛ yiɛndɛ kä muktäb kuël ɛ wä gua̱a̱n dɔ̱ŋ dee wä nyuth thi̱n. Kɛn a thɔr biɛl kua̱r ti la jäl kɛ kuäär kɛl, kɛ ŋäc kɔn a thɔr biɛl kua̱r la kɛn a jäl la ŋuan, ci kɛn a jäl la thɔr biɛl tɔt. Ɛn kɔn buɔy ɛn jäl kɛ kuäär kɛl a wa cɛ tɛk gɛr kɛl. Mi ci thur biɛl ɛ cɛ wä tɛth, ɛn thur biɛl ɛmɔ tha̱a̱ŋ cɛ tɛth kɛ jɛ a wa cɛ nɛy ti ŋuan kɛ la̱t kua̱r kiɛ ga̱ŋ kua̱r cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Kiɛ ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ li̱w. Nɔmɔ ca ilat ɛnɔ nɛy ti ilɛ mun lɛr ɛmɔ ɛn ɣöö mi ci tuɔɔk pan. Nɔ ci thur biɛl kua̱r cɛ yap kä ci nɛy ti la ga̱ŋ kɛ. Cikɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t kiɛ ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ li̱w. Jɛn ci ɛn thur biɛl ɛn jäl kɛ jɛ ɛn kuäär. Thur biɛl kɛl kä thur biɛl kɛ tin jäl kɛ jɛ kiɛ thur biɛl kɔn buɔy kɛ tin jäl kɛ jɛ. Thur biɛl ɛmɔ cɛ jɔɔc cɛ yap. A kä ta̱a̱ ci yap ɛ jɛ. Kɛn ca lat ɛn ɣöö kɛn diaal. Ci nɛy ti la ga̱ŋ kɛ ɛn kuäär, cikɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t kä ci tha̱a̱ŋkiɛn ci yɛ kɛn ci rɔ bath. Nɔmɔ ca jɛ lat ɛnɔnɔ. Lɛr ɛn dɔ̱diɛn, kä Burɛbiey ŋäc kɔn ɛn ɣöö nɛy diaal ɛ ca däk kä Ulaŋ kä Nasir. A ku ben ni rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Burɛbiey wi̱i̱ yiër. Nɛy diaal duɔ̱n cikɛ ben kui̱ buny. Kiɛ cikɛ ɣɔn kui̱ buny jɛn gua̱a̱ cikɛ ben pua̱t thi̱n. Kɛn da̱a̱k diaal tɔ̱nä. Ɛmɛ ku la lɛr jɛn ɛ tëëkɛ buɔ̱n mi ci luäk ci naŋ. Kiɛ ci cual ci naŋ. Kɛn cual rɔ̱ naŋ kɛn kɛ law kɛn kɛ nööŋ da̱a̱k. Tin ca däk kä Ulaŋ kä Nasir. A ku ben ni rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Burɛbiey. Ɛn gua̱a̱ cikɛ luäk ɛmɔ ci kɛn a naŋ thi̱n rɛy wec kä Matar. Ci kɛn kɔakɛ thɔ̱n kiɛ bɛl a tɔ̱ ci kɛn kɛ naŋ. Bɛl ti ka̱n ɔl kɛnɛ nɔm ni kɛɛl. Ci kɛn kɛ naŋ, ci kɛn kɛ nööŋ da̱a̱p tin ca däk rɛy wi̱i̱ da̱ŋ diɔ̱k kä tɔ̱. Ci kɛn kɛ ɣɔ̱ dɛɛk kä Matar gua̱a̱ in cikɛ pua̱th thi̱n. Na wänä jɛn lɛr ci nyɔk ben ɛn ɣöö rɛy, kɛ jɛn cäŋ walɛ kä ɛn ɣöö te rɔ̱ kɛ ti ci tuɔɔk. Ni ku la lɛr jɛn ɛ. Dee ni diaal tin la dee ni IO kiɛ dee jɛ bɔr. Wänä tin ti kɛn thi̱n. A ŋot a lat kɛn bɔlɔŋ. Kɛ tha̱a̱ŋ dɔ̱ŋ ɣɛl kɛ rɔ̱diɛn kä kɛ jɛ. Kä ci kɔn bi thuk nɛn ban ɣöö ci dec ni tha̱a̱ŋkiɛn kɛ dec in bɔr cikɛ lat cikɛ na tok kiɛ cikɛ lat diɛn ɛ kɛ ci kɛn kɔn diɔk kɛ jɛ ɛn ɣöö liɛpɛ nɛy tëëkɛ nyin kɔ ti go̱o̱n ɛ kɛ. Ci dec ni tin te kä New Fangak cikɛ lat ɛmɔ ci kɛn a tok kiɛ ci kɛn a tok ɛn ɣöö dee kɛn wi̱i̱ kiɛn dee ca ka̱n kä kɛ. Dee kɛn kɛ nyɔk ɛ känɛ. Ni mɔ kɛn tɔ̱rɔ̱ ni kɛn ci tuɔɔk kä kɛn go̱o̱n ɛ ɣöö dee yɛn kɛ liŋ. Kɛn tuɔɔk rɛy ca̱ŋ walɛ bia te kɛɛl kɛ nɛy mi ji̱ ram mi kɛn channel amɛ guɔ̱ɔ̱r go̱o̱r ɔ bi jɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ bi lɛr diaal lanɛ kan nöŋ yɛ bikɛ liŋ. Tɔ̱rɔ̱ kɛn tëk lɛr cɛ kɔr liŋ kɛ yɛn ca̱ŋ walɛ kä ci lɔcdä tɛth bia te mal.